Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. APHLC meiphu J I Kathar ahin pen amethang aboha along pherangke amei phaponsi kadokave arat atum aphan kachorupon. Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong lapen Dima Hasao District kethom apharman Jangmipo niphai 26 arni MP kilik padoponsi vote kejok pedoponlo. Labangso along APHLC asong atum penta thang tikup temang aveponsi vote kejok chunponlo, lasi kadokave arat aphanta choro pajirlo pusi meiphu pen pherangke amei along pen lamthe ningjepon. Lapen nelitum dihin mate tangka avedet ta APHLC asong aphan rat atum nangcherap chetodun ajoinesi pini nelitum chunponlo. Lapen nelitum tangka avepin pensi kilik chedandun longlo, lasi nangkacherapdun do-an atum aphanta akero pi pajirpon-iklo pusi APHLC meiphu J I Kathar pen ningjepon. Ni nelitum press meet kepha jerso der ongchotlo, seta atumi atumi dik anke kado-e ta nanglitum anta kesang pusi mathalo. Amatsi nelitum apor kepilo kesangji aphan, pini ke kehang atheke arnisi kedamtang 26 arni, Jangmipo 26 arni election kedo, polling kedo. Halabangso ahut nanglitum kadokave ta reporters, journalist kedo atum anta nanglitum nangphuridunlo, nanglangdunlo, lapen nanglangdun charilo, lapen laso apot nanglitum aphan nangchorolo, lapen la aparat ta ilitum Karbi lapen Inglong arat kedo-an atum chingrumpetsi nelitum poisa le pi ta kali, thang ta kali, nelitum poisa thang ta ave. Seta alanglitum nangrapdunsi la election ke ning ingsamjin pen mesen pen papejutdetlo. Elong longni jerso aghotona do, seta lata neli methang amatsi Langparpan adim ta neli dunlo lapen dak 8 kilometers akahelo dak Lumding Road, lata nelitum neli amatsi solve dunlo. Police atum solve un-edetlo. Neliphan nanghanglo. SP, DC atum nanghanglo, neli dunlo, lake solve dunlo. Lapen illegal akam papedolongledetsi laso akam anta haladak anta nelitum pechundunlo. Lasi non nelitum rat atum aphan Karbi Anglong kedo-an arat kadokave, jat a-community tame, jat arat tame, kadokave aphanta nelitum kachoroji aphansi pini labangso a-press conference ke nelitum hanglo, lapen alanglitum aphan nelitum Inglong aso tame, thoi aso tame, kadokave atum aphanta nelitum APHLC ahin pen chorolo. Nelitum kachini ateng hala percentage abang do-edet ke di 76 lo ne pilo ne ana. La apotsi lahi aphrang abang ke nelitum 90, 99% lason doji pusi matha. Seta lason kalidet apot lasi non ke nelitum kematha lakh thom pen ke nelitum APHLC si haipo pusi ning theklonglo. Neliphan ke lakh thom sose pusi pu he. Muthe neli la isi estimate ateng pen kamatha ke APHLC atum lakh thom ake-ong pen nelitum haivekpo. A-constituency ke la Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, except hala border Khasi atum hedi, halatum athai pen abahire ke nelitumsi ong-olo kelo. ASDC along. Pi ha pu. APHLC abang nelitum adai che-en akam ave, athema nelitum ke inutvet chedan chot nangji pusi India bloc along ta nelitum pupiklo. Lapen nelitum 15 United Opposition Party Forum Assam pen ta nelitum chekroilo, APHLC pensi thurchot nangji pusi ta hala nelitum karjulong, ilitum BJP a-leader amatsi ilitum APHLC ake koi Congress aphan kapithur pusi pu. Alangli BJP amonit, alangli Engleng asangho ke, lasi alangliphan la vote nangpethakdunji aphansi BJP along kevan pu la kapethurdunji aphan, lapen alangliphan kapethurdun pu BJP atumsi. Lasi BJP atum ke lake adai che-envek nangpo latum ke, lapen Congress atum ta adai che-envek nangpo latum ke. APHLC atum ke nelitum non le chonphlut kali. ningkan 8, ba neli abang ningkan 23 si keklemlo, monit atum aphan kapachini akam. Longri cherai nangji lapen khei cherai nangji pu alam. Sixth Schedule ateng pen lapen Constitution ateng pen pusi nelitum pubomlo. Anke laso alam pen rat atum aphan pachinilo lapen alanglitum rat atum ta chinilo. Ante non hala Congress atum ba BJP atum Congress achoi nangchingchoi si ako nangkethurdun ra la ilitum inglong arat a-vote ke nangkethakdun lake alanglitum inglong arat ahotur lo. Inglong arat Khilonjia Ohomia Adivasi atum ahotur lo pusi nelitum chinilo, pangthek nangkoklo. Pini sodak abirta, Diphu arongsopi along inut a-Karbi kachevoi ahut marat api pen kepangbar ajok hur chodut. Songsi Diphu Police Station keparlo Power House ahithi along inut keche aso marat pen kepangbar ajok hur chodutsi Jackson Terang kachevoi ahut ningduk kachepaklang hithi along malomso adap apor kangkir ahut Amarnath pu abangphu bangso kangkir lake methan kithi apot kangkir pusi ajirpo aphan kethan pusi birta ripdunlong. Kachinidun ateng ke aphi thu Diphu Town Outpost an ponsi file pidamlo pusi nelitum Karbi Anglong News apherangke pen birta nangpale. Tangte kecheng pen kejut lang pon-ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News. Lo kevan he. Tovar kevan long ke, amatsi ke neli abang ke halaso police aphan neli abang ke achoi tum un helo. Achoi tum helo pu thana lo kevan pulote neliphan abang ke. Hala kethe keding a police ta, laso police abang ke di neliphan ari pen nangdol phitphit detlo. Amat ke neli ta kroikre detlo. Arleng amonit aphansi methansi kethe pusi ne kipu mati. Nening kejangje, amatsi neli ta ning sentiment ma ekdom laso police aphan ta angko neli ta doi pon phitphit detlo. Lasi ke neliphan abang ke armu ta kam lo ma neliphan abang ke neli ri na ta nangdoi phitphit detlo. Lasi amat ke lapu-an le alanglitum nangkechepangtang mati di. Monit kethe, ili arleng kethe, set la alang methansi kethe pu ansi la ana alangtum nangningje mati. Alangtum abang ke ladak pus Dongkam he, siri hin thuna kevanpo nangkepatupo pulo laso monit aphan he. Amatsi ke nelitum abang kroikre detlo, neli abang ke amonit aphan ta chini mati. Hodai ta vangbom an pen civil dress nang-enbom mati rak he. Amatsi ke neli abang ke o laso sarbura ma jo lasi lason keningje ma pu amatsi kevanlo abang ke neli abang ke pu achoi ripdun loklo anung he. Achoi ripdun lok abang ke neli abang ke lapu nangdoidun phitphit detlo. Anke hala police inut abang ke pini nangtum arloso atum la nangpinidun rari, nangtum hulustul dun rari, pajarlo he. Amatsi ke neli ta kroikre pu na nang ke thana arlo nang ke neli ta dunpi long ke lapu doi bun thotthot. Nade pinso amonit so arlo aphan ke papu longde. Lasi tame nangliphan papu det mati. Si nanglitum ahin mati. Labang ke alangli hedi laso amonit aphan ta neli ning jangje untang ui mati. La alang ke hedi lapen amat hong ta nangchonai helo. La neliphan lapu nangdoi phitphit detlo mati. Neli ta ning jangje amahang langplak langplaklo mati. Non anta hong nangchonai he lasi lason amonit aphan ke so arlo aphan set ta phe thang amat avepin si alangli lason akeningjepo alangphan ta unting sai vek nangji pusi neli nanglitum media angno sitame neli nanglitum aphan choningrilo. Tangte laso police aphan nanglitum lamhoi kipi lason sisi dolo ma? Laso police aphan ke hedi un pulo tangte rat atum jongsi na nang pini chedondun alangtum klem un pute lason amonit atum aphan ke suspend det nangji, amen ingthan det nangji pusi neli ahin pen abang ke. Athema non neliphan det kalilo lake. Ko-an amonit atum a-Karbi atum do mati. Lasonsi klemlepo mo mo ta phererelo. Ili so arlo aphan nanglangret bompo latum ke. Lasi hedi ko-an amonit alangli ajakong dotik pensi neliphan nangkedoi pinang mati. Laso apotsi lason amonit aphan he laso amonit ta amen chini, amen le chini asonte neli puji. Lasi lason amonit aphan ke alangli sitame laso police ke amen ingthan det asonte pusi neli ke hedi. Neli benelo, neli ahin pen ke la-an helo. Rongmanpi, Ronghang, Rongbong, rong arat atum nonpu anta tovar, me lang pen kedanglok kaprek kaprek asai amo kesung pen jokpon un-elang. Rongkhang MAC constituency keparlo pon Chengbiri PS arlo Rongmanpi, Rongbong, Ronghang arong arat nonpu anta tovar, me lang akesung pen jokpon un-elang. Isi pirthe along akenangsot nei pulote me lang henlo. Athe lang jongsi ave pulo tangte ajat ason chethe api anta kerengji aphan sungpik khangjangji. Athe kejun alang pirthe achethelo. Ahok nanglitum pen bangso visual ketheklong pen kopisi puji? pherangke abitung atum pen kahumri dam ahut haladak arat atum pen penang an nangkachethandun ateng pulotangte sorkar aphan kehangdunde ke kalilo. Aphong aphong chohangdunpiklo bonsetame nangkelangponji kalisi thangnat ta birta nangche-en vangvesi rat akesung chechak nangbomlo pusi ningjepon. Lasi election apor ahut songjapo atum akesung ahut rong arat atum nangkerapdun asonthotsi non nelitum rat akesung ahut ta nangrapdun asonte ning ingsampikji pusi ningjepon. Non kedobom BJP aparty aphan setame aphong aphonglo birta kipidun. Election apor ahut ke kaprek kaprek asai amo pen kedanglok ason ason nangpipo pu pen nangchechakbomlo. Bonsetame aphong aphong election setame partanglo pulotangte lahai nangkerapji kalisi aharchi anta thekpon longle pusi than pachiniponthu. Bonsetame inglong arat ke ajat le pusitame kesungsi chechak nangbomlo. Si nangpilo pute nelitum dun lapu angton ta. La nelitum chunuri dun ke. Tame nelitum abang kerap abang theklong nanglang. Pijalo alam abang kedamtang ta election date pu abang nelitum kroikre. Election date pu mati nelitum kroikre. Ama ningkan sita nangchongthui, ningkan sita nangchongthui ma nelitum election si aphrang si nangrap nangpo nelitum. Komat party ma nangkerap angthek kedo laphan si nelitum ta inghon un thekpo pijal he. Election si aphrang si nangrap nangpo. Non ta nangchechak pame ma, mo election den te abang atheklongle pulote la ilitum ari chimun ne chingthum un thekthelo mati. Lasi amat ala ili, iri chimun ke bang ponlong danglo pulote ilitum ingthum un thekthelo apot. Ama ilitum aphan eson bak angthek do-an le itum dunji sita nahok party ta dun nang pusi nelitum rong sita chingvai khutlo. Ama meeting shooting ta nang aro dudu nang. Sitame itum aphan komat ma nangkerap angthek eson bak pine garem puno nanghinglo. Malang sita nangle dapo pu asonlo pulote laphan si nelitum ma pithek pu pijalo. Duarbagori Lakhaingkor 6 constituency APHLC meiphu Mondor Sing Ingti lapen Kensing Rongphar atum pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon nangkok alamthe ke kedamtang Jangmi Poniphai 26 arni MP kilik ahut Duarbagori arat do-an ta ning isivet pen khei apharman kachinghon pen APHLC asong kisi arjan along vote kipidun-et pen apot Duarbagori APHLC asong pen rat aphan kachoro pipajirpon. To, aphrangsi pini nelitum Duarbagori mate Socheng Dhenta, penang pen bang Socheng Dhenta pusi chipu nangkok pojok, Howraghat. Lasi nelitum pini pherangke amei kepha alamthe bang lapulo. Lasi kedamtang tarik 26 arni kadokave Karbi Anglong arat kedo-an lapen nelitum constituency along kedo-an CC ja abangphu atum pen lapen a PS tin secretary lapen president alanglitum kadokave keklem chepaduk pen ilitum kedamtang 26 arni mesen pen election abang kejokpon longlo. Lapen kadokave rat aphanta isi kachoro alamthe abang lapulo. Ilitum mate nelitum ahin pen abangke nanglitum along komane komane arong abangke nelitum kedam thekthedet ta dolang. Laso apotsi la abangke isi ningduklo. Seta nelitum isi ako ning kethe thu abangke lalo. Kadokave ta chinipetlo apotsi khei kesung along nang-arjapdun thiplo lapen anuttin setame vote abangke ilitum aparty Sar J I Kathar aphansi vote pilo pusi kadokave aphanta nelitum abangke ning thip parpiklo. Lasi kachoro alamthe abang lapulo. Ilitum tangka maha avepin pen setame ilitum kadokave, non ilitum Howraghat pudet kalilo. Kadokave Karbi Anglong arat lapen Inglong aso arat atum an setame non thu abangke anuttin setame aning kipung angse lapen aning chethe klong pensi ilitum APHLC aparty aphan abangke vote kejok lake komane komane tangka pen, poisa pen lapule kenam pen le ke chejokdun lapu kali. Ilitum abang anuttin ta chechini replo je khei kesunglo apotsi khei along karjapdun abangke non apor abang ilitum kenangsot pusi anuttin a-Karbi mate Inglong arat do-an abangke Kuki lapen Rengma, Dimasa atum pen chenglok, Garo atum pen chenglok setame alangtum seta ilitum alongsi penang abangke ke-ongdung abangke ilitum Inglong aso pu-an abangke kachinisi ke-onglo lapen ketheksi ke-onglo apotsi awareness kedam along pudetdetlo, kadokave social media along ketheklong pen setame monit atum kachinisi do-olo. Lasi nelitum campaign kedam un-e along seta alanglitum social media pen ketheklong pen apotsi alangtum ta nangbardunlo. Lasi Kadokave a-driver atum anta penang abangke aning isipet lapen tangka komane cho-endundet abang setame cho-endundet pon cholo, kejok abangke ilitum a-party aphansi joklo, lake ning bi athai avepinlo. Lasi laso apotsi nelitum abangke kachorolo, pipo purun atum pen lapen korte atum, ingjir atum kadokave aphan setame lapen ilitum inglong aso aphan an setame kachoro parpik alam abangke lalo. Apor ateng pen ilitum chepanahok un-e pin pen epakpak emethang ador keso nai ahut abang ilitum pilon longlo pusi ning thelo lapen kehai ta kehailo, la non du aphongphong abangke ilitum ta inglong aso aphan ta arnam dokok pusi iphong ba iphong ilitum along ta nangpangnoji, athe ilitum keduk kelak arat angse. Laso keduk kelak arat along pen abangke ilitum anuttin mitun ta methang methang adhorom do, methang methang ajutang do, apotsi arnam methang methang adhorom atum pen chenglok belek belek adhorom atum pen sar aphan abangke hirjume kehang pitun atum dopik. Apotsi lasi non du abangke ilitum aphan abangke arnam pen setame nangpangnodunji. Lapen ako ilitum ning thepiklo, Dima Hasao arat pen setame ilitum aphan abangke penang abangke akave nei nei seta 40,000 mate 50,000 abangke ilitum along nang plus unpo pusi ning thep thu parpik thulo. Lapen an abangke ilitum East Karbi Anglong ba West Karbi Anglong along abangke lake ilitum abangke mathasi jokplotlo. Ilitum kehai-etlo pusi non kisuman atum korte atum ning cheparong lake ahoklo. Athe ilitum ke angthek chelongdaklo pusi methang jokvek jokvek apotsi kopine EVM along akhili mili pu abang la ilitum chinilo seta ilitum ke methang methang ning chetheklong. Ador keso ahut ilitum ke kisi arjan along joklongvek apotsi ilitum abangke ning cheparong nangkoklo. Labangke anuttin seta lake halatum det pu kalilo, ilitum an seta lake ning cheparong thek ta kemelo.